ætla bara að segja velkomin og alltaf gaman að sjá þig, Bragi. Já, takk fyrir það. Hvað er að frétta? Hefur bara allt gott, sko. Já. Þetta nú svona kannski rólegur mánuður á sveitafélaginu núna eftir annarsama desember. Já. Jólin búin. Já. En eru núna skipulegja hérna ungmennaþing. Já. Sem verður haldið hjá okkur á morgun, klukkan 6 í pakkhúsinu. Já. Þar verður sem sagt, í raun er ungmennaráðið sem hefur frumkvæði að þessu og sér að halda þetta. Já. Og það er raunni bara öll, er raunni, það er allir velkomnir þó að sem það verða stílinn og ungmennin í sveitafélaginu. Jú. Þau fái að koma sínum skoðunum að framfæri málefni sveitafélagsins og svo þetta tekið allt saman og komið til bæjaryfirvalda. Já. Þannig að eitthvað af þessu vonandi eftir að koma til framkvæmda sem þau hafa skoðun á og eiga hafa skoðun á líka. Jú, jú. Að gera að koma pólitíkinn í krakkana strax. Já, nákvæmlega. Erum við ekki öll með smá pólitík í okkur? Yeah. Við viljum hafa skoðun á hvernig samfélag okkur er og alveg sama hvað aldrei við erum. Og því miður þá hefur oft svona loðað við þetta svona hvað samfélag er ekki hlustað á yngri kynslóðana. Akkurat. Þó að það sé kannski ekki alltaf rétt en þannig erum við að reyna að gefa þeim bara grundu til að koma sínu málefnum á framfæri. Já. Og svo förum við með þetta í réttan farveg. Já, pikka upp það sem gott og segja þeim hvað vitlaust. Já, það eru bara, við gerðum þetta semst, fyrsta skipti 2009. Já. Og ég meina þá voru bara mjög margar hugmyndir sem komust síðan áfram og urðu að veruleika. Þannig Já. Að það skiptir engum alveg hvaðan góðar hugmyndir koma, við bara reynum að vinna úr þeim. Sko. Já, nú þarna tek ég eftir á plakatinnum sem ég fæ hér frá okkur að ungmennaráð Árborgar. Mm-hmm. Það er ráð hvað skipað ungmennum er það ekki svona? Já, það er skipað ungmennum sem eru á þessum aldri svona frá 15 upp í 18 ára. Já. Og hérna fulltrúar frá í rauninni skólunum, frá félagsmiðstöðinni, frá félagasamtökunum. Svo eru kostnir aðilar líka á ungmennaþinginu sem Já. Til ákveðina ára. Og við vorum að fá fjölgun upp í þetta rauninni 9-manna ráð. Ok. Og þau hittast reglulega. Og fara bara yfir bara ýmis mál sem koma til þeirra og koma frá frumkvæði frá þeim. Já. Og svo vinnaðu málin áfram komaði fyrir bæjarstjórn eða fyrir ákveðna nefndir og bara í rauninni svona halda uppi heyri yngri kynslóðar og svona á íta málefnum sem snerta þau svolítið áfram sko. Já, má við í rauninni segja að þetta séu bara kostnir fulltrúar þeirra. Já, í rauninni sko. Fínt að kenna þeim og líra þeim líka í leiðinni. Það er alltaf leið. Þetta hefur virkað rosalega vel sko. Þeir eru búin að vera þróa þetta svona hægt og rólega frá 2008 og erum bara í mjög góðum farfi finnst okkur í dag sko. Og rosalega gaman að hvað hópurinn er áhugasamur þetta. Já. Þau vilja virkilega láta til sín taka sem mjög gott sko. Já, hvað svona kemur þau hafa komið fjölmörg mál segir sem að hafa svo bara hreinlega orðið að veruleika. Já, þau hafa komið sérstaklega kannski hérna bara fljótlega eftir hrun þá komuðu mjög sterkt hérna vorið til þess að íta undir að þeir fjölga störfum fyrir yngri kynslóðina því að það var svo mikið atvinnuleysi hjá þeim og þau tóku bara eftir hjá sínum aldurshópi og það var til þess að bæjarstjórn bætti við störfum og bjó til átök sumarið. Já. Þannig að bara það er nú mjög stórt atriði hjá þeim. Já. Og svo eru þau svona búin að vera að benda á núna að þau vilji koma nánar að skipulagningu menningaviðburða og annað fyrir næsta ár og við erum semst að búa þau núna á fund með hátíðarhöldurum sem verður núna seinni í mánuðinu. Já. Og semst, þar eru þau bara að koma sér á framfæri og koma sínum sjónarmiðum. Já. Svona ýmislegt í þessum dúr. Já. Þau eru reyna að berjast fyrir líka reyna að komast með opna tíminn í íþróttahúsin bara fyrir hinn á þess að til að koma og bara stunda einhverja hreyfingu. Já. Og eru nú akkurat í heilsu vikunni þannig að það er alveg efni hérna líka sko. Jú, jú. Þannig að þau eru að vinna í allskis ýmsum málum svona sem henta eða sem falla undir þau og bara undir alla erinu. Já. Og þarna þetta er á fimmtudaginn. Þetta er á morgun. Já, klukkan 6 og við ætlum að bjóðum upp á það er náttúrulega verið boðið smá veitingar þannig að þetta er svona milli 6 og 8. Þannig að það er rétt að fá sér aðeins að borða þarna og setja svo niður bara og spjalla málefni sveitafélagsins, skólamálin og menningamálin og skipulagsmál og allt bara sem við kemur sveitafélagin okkar. Akkurat. Og svo eru bara settar skoðaninir á blað og tekið saman og sett saman í eitt pakka í restina. Sko. Já, þannig að þetta bara hvetjum öll ungmenni að bara til að mæta og missa ekki af þessu og ef þið hafið skoðun á ykkur, bara alveg sama hvað það er, þá er að gera að láta í sér heyra. Nákvæmlega, þannig tækifærið. Þannig tækifærið. En nú erum við á kafi í heilsuviku hérna Bragi. Já. Og ég þarna, þú ert íþróttafræðingur að mennt. Jú. Og hefur, já, í gegnum söguna hugsað þína eigin heilsu ákala vel. Sérst á þér, þú ert fjallmyndalegu maður. Já, takk að þér. Viltu óska þess að við værum með sjónvart átt. En þarna, svona heilsu tengt málefni hérna í sveitafélaginu Árborg fyrir þá sem að er að hugsa heilsuna, hvernig til dæmis
Já, hvernig finnst þér það snúa? Já, það er fullt í bóði þetta. Já. Og eru þetta langmest hjá einkaaðilum sem eru að bjóða upp á það sem bara hvað þú ert tilbúin að borga og fara í raunni sko. Akkurat. Þannig að það náttúrulega maður hefur tekið eftir í núna sérstaklega út í janúar þegar allir eru að koma ást í jólin að það eru allir að auglýsa og með fullt af skemmtilegum námskeiðum og ég hef vonið í sínu ekki skilin þetta undan ég tóknum við að við erum náttúrulega með sportstöðin eða sem er nú svona kannski stærsta líkamsræktarstöðin sem býður upp á mjög fjölbreytta þjónustu við gefum heilsa náttúrulega í kjallarinn og sundlauginni þar er smá tækjasalur og svo er kraftbrennslan og við erum með jógastöðina það er danssport, það er lifandi hús þannig að þú, það er allir geta fundið sér eitthvað við sitt hæfi ef þú allir að segja eitthvað hvort sem það er frá dansi eða bara vera sjálfur á hlaupabrettinu og svo náttúrulega ef þú ert ekki, vilt bara vera úti og hreyfa þig þá náttúrulega er hópur sem heitir Fríski Flóamenn þeir hlaupa á þriðjudögum, fimmtudögum, kortar yfir fimm frá sundhöllinni og svo á laugardögum klukkan tíu og sunnudögum klukkan hálf ellefu og það eru allir velkomnir í þann hóp þannig að þeir sem vilja vera úti og hlaupa bara það er hópur fyrir það síðan náttúrulega eigum við í rauninni Ingólfsfjallið okkar sem nú mjög algengt að fólk lappar upp á bara nánast á hverjum einasta degi já, sem er hafa nú farið í þann pakka og er alveg, ég get allavega að tala það reislu ég nú ekki farið á hverjum einasta degi en það er alveg fínasta heilsurækt að tölta þarna upp já, þetta er mjög skemmtileg leið sko. Mjög skemmtileg leið og það er eiginlega alveg nervitt að fara niður eins og að fara upp já, þetta er æfing allan tíman en byggum bara fólk að fara varlega núna með að það er svona, úst, það getur verið varasamt Og svo náttúrulega helliskóðurinn okkar. Já. Það náttúrulega alltaf gaman að labba þar. Alveg sama hvað það sem tegir það og skokka, það mikið skokkaður. Já. Og auðvitað eru hlaupaleiðir hérna út allt. Já. Þannig að maður þurfa bara að vara sig á hálkunni. Akkurat. Þessum ástíma. En við búum á náttúrulega flatlendi, þannig að þetta paradís hlaupara í þeim skilningi. Já. Og þeir sem vilja fá okkur á brekkur og eitthvað, þá fara þeir bara upp á stóra hóli eða hlaupa upp á Ingólfsfjalli. Þetta gerir það líka. Saman náttúrulega þú vilt fara og njóta strandarinnar og bara úti vera fyrir fjölskylduna þá er bara gaman að fara á ströndina sko. Fara í fjöruna og stokkseri eða eirabakka og labba þar þannig að heilsa er náttúrulega líka bara að vera úti og bara njóta útiverunar sko. Já, það er ekki endilega að vera að hlaupa þú ert bara að ganga og vera úti með börnunum og leika þér sko, bara hreyfa sig Já. Þannig að það er að samtvinna þetta allt saman Já og fólk svona það er alveg hægt að setja sama sem merki á milli þess eða bara ertu þungur, líður illa og eitthvað svona sko það er rosalega gott að fara út og svona bara ef þeir líður vel líkanlega þá líður þeir yfirleitt vel andlega þannig að fyrir að hafa það á baka þeirra sko. Það hangir oft saman sko. Ekki kannski í 100% tilvika en í allavega svona 70% myndi ég að segja sko. Já, það er einhverju prósentur Það er einhverju prósentur sko. Ég þekkja það ekki Nákvæmlega, þetta er svona ágætis ágiskun En síðan allir eru við með sundlaugarnar og það er náttúrulega hérna Selfossi og Stokkseri og þær eru opnaði sundhöllin hérna Selfossi og opnaði náttúrulega hálf sjö á mótana þannig að það er hægt að fara að hreyfa sig eða synda það líka og sund er ein besta líkarsrætt þú kemst í þannig að þú getur farið þar fyrir vinna á mótana og hreyft þig og hún er náttúrulega opindir hálf tíu á kvöldin þannig að það er góður opnunatími og svo er opið á Stokkseri líka frá svona seinni part dags frá hálf fimm til hálf níu og helgar þannig að, þarna, að það er hægt að fara í svona fallega sveitalög eða lögina hérna sjálf þessi og er opnar en annars alltaf áriðum kring Já, kláraði fyrir ekki Já, ég meina svona tíni nú upp en það er kannski ekki ástími fyrir það en svo eru þetta golf rosalega góð hreyfing líka en ég veit að það er kannski erfitt að fara á völlir akkur þess að staðan er núna en það er allan að það finna að stýttast Má alveg prófa, beðið eitthvað um að prófa reyna það svona aðtoga hvernig færiðin er allan sko. Er ekki svona gattar á skónum þannig Jó, að það er nokkuð safe Þeir getur labbað alltaf Nákvæmlega, hver er þín uppáhalds hreyfing? Mín? Já Það er, ég er voðalega mikill keppnismaður Já Þannig að mér finnst hlaup oft svolítið dyrkjöfslaust eða maður er ekki að hlaupa eftir bolta Já Það er bara mín skoðan sko. Akkurat Ég er svo sem sjálfur að spila körfubolt í dag og Já. Keppa Já Þannig að mér finnst það mjög skemmtileg hreyfing eins og staðan er í dag Já. En svo byrjaði ég aðeins markvist að hlaupa sjálfur í sumar Tók þátt aftur þá að ég var lítill í 10 km hlaupi á marathoni og það kom mér óvart hvað það var samt gaman þegar maður er komin á stað Já. Þannig að það er náttúrulega það er rauninni bara paradís að geta verið úti að hlaupa rauninni, sko. Og þú verður að vera með ferska lofti og þetta það er ótrúlega gott ég skil alveg fólki sem hefur gaman að vera út að hlaupa Já. Þetta er mjög gaman sko. Og maður hafi svona ekki alveg svona var maður ekki alltaf að nenna þessu svona þegar maður svona, var að horfa lið og maður fannst þú að gott að vera inn í íþróttahúsi bara að hlaupa þar sko. Já, og hafa þá boltan til að elta boltan til að elta, maður fannst það að vera einhver tilgangur sko. Akkurat, sko. En hitt er voðalega gott líka jú.
Þannig að ég segi, ég mæla alveg með því, hygglust. Nú þetta ekki bara spurningum svona að finna sér einhverja hreyfingu sem að hendar þér svona fyrst og fremst. Það er eiginlega spurningum það. Þú verður eiginlega að hafa gaman af þessu. Já. Þetta þarf að vera, bara eins og margoft er sagt og það tala allir þetta þarf að vera lífstíl. Já. Þú verður að nenna þessu og setja þetta í forgangi raunir, sko. Já. Men þú tekur þetta ekki aftur, sko. Nei. Það er endalaust kannski verið, ég ætla að byrja á mánudaginn, þú byrja bara í dag. Já. Þú verður bara að gera það. Akkurat. Það annars það bara orðið á sinn, sko. Yes. En hreyfingin sem neitt í þessu, en svo eru þetta mataræði þitt, sko. Já. Og gaman að heyra, sko, að maður er ykkur í matsælustæðar hérna núna, ég myndi að taka þátt í þessu með ykkur og erum með svona heilsu matsæla og ykkur og þarna sem mjög flott. Já. En svo hefur maður náttúrulega heyrt svona þessa fólki, við erum náttúrulega ekki, maður ætlum sem ekki vera að tala niður á neina staðina hérna, en við náttúrulega hefum oft verið nefndu svona skyndibitabærin, sko. Jú, jú. Brúsa mikið að skyndibitastöðum sem hafa ekki kannski þennan hollustu stimpil á sig, sko. Akkurat. Og það vanti hérna svona eitthvað svona voðalegan heilsu stað, sko. En Já. Það flott að segja á staðinir, eitthvað staðir núna eru að svona stíga í þetta, þennan farfi og vonandi Akkurat. Hérna er bara áfram. Já, þetta heilsa er líka bara að borða þetta næringa góða máltíð og minni skamta. Akkurat. Snýst líka það, sko. Og það er alveg hægt að benda á það að ég hef nú þrætt svona skyndibita staðina hérna og það er held í á þeim öllum hægt að finna eitthvað sem að getur talist holt og eitthvað svoleiðis. Þannig að þú hefur alltaf val saman hvert þú ferð í rauninni, sko. Sem er náttúrulega frábært, sko. Svo mér setja upp svona sér matseðil og það er alltaf í lagi líka og það er bara í góðu lagi. Bara frábært og hvetja bara þá staði til að kynna það mjög vel þannig að fólk viti af því og hafi þennan valkost. Já. Þannig að það er bara mjög flott. Já. Sem að sleppa þér með þetta bræði, það alltaf gaman að fá því heimsókn og spjalla, minna Já, án ungmennaþingið, svo eitthvað meira framöndan svona hjá sveitafélaginu Árborg? Neða, svona því segi, við erum að fara að funda með hátíðaröldunum, svona skipulegja árið Já. Og svo er svona kannski, er þetta nú svona tiltölulega rólegir mánuðir hjá okkur í viðburðum allan Akkurat og svo fer náttúrulega bara líða að vorinu og þá kemur vor í Árborg og Svo komið sveitadagurinn og svo þetta, kemur hver hátíðin að fætur öðru Já, og alveg fram á haust. Sko. Alveg langt fram á haust. Hvet ykkur bara að sjálfsögðu til þess að farin á orborg.is og fylgjast vel og vandlega með og svo er einnig hægt að finna sveitafélagið Árborg á Facebook. Góðir linkar þar, ég segi bara takk fyrir spjallibræði og eigðu sem allra bestan dag. Já, takk fyrir það og svo með leiðis. Takk.